No sé si casarme o suspender la boda. Ay, Dios mío, qué ansiedad tengo yo. A pocos días de la boda. ¿Me caso o no me caso? Mami, pero tranquila que todo va a salir bien. Lo importante es que yo esté feliz. ¿Tú estás seguro de que te quieres casar? En la recta final me ha entrado una inseguridad. No sé si casarme o suspender la boda. ¿Qué voy a hacer? Ay, Dios mío, qué ansiedad tengo yo. A pocos días de la boda. Ya sí me entró una angustia y una duda en mi corazón. ¿Me caso o no me caso? ¿Me caso o no me caso? ¿Me caso o no me caso? Mami, pero ¿quién sabe que tú tienes que te está comiendo todo lo de la nevera? Ay, que esta hora me tiene. Mami, pero tranquila que todo va a salir bien. Lo importante es que yo esté feliz. Debo, yo te entiendo, yo sé. Pero lo que pasa es que tengo miedo. Porque no sé cómo te vaya a ir en el matrimonio. Tú eres mi tesoro. No sé cómo te vaya a tratar tu esposa. Tú sabes que por algo me dice mamá gallina, porque yo te cuido tanto. Y no quisiera que tú pases trabajo. Mami, pero confía en mí, que esto es lo que va a hacer que yo madure y sea un hombre hecho y acabado. Papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. ¿Tú estás seguro de que te quieres casar? Oh, chichi, esa pregunta a esta altura de juego. Yo estoy 100% seguro de que me quiero casar. Lo que pasa es que me ha entrado una espinita y una duda en el corazón. Pero cuénteme, chicha, ¿a qué se debe esa inseguridad ahora? Es que yo no estoy segura si es amor real o una ilusión y que me quieran coger de relajo a mí. Bueno, chicha, en ese caso yo le puedo asegurar que es un amor real y del bueno. Llévese de mí. Es que a veces la duda me invade y ese saoco que él tiene me hace cambiar de parecer. ¡Qué malo! ¡Bien malo! Mamá gallina, tengo algo muy serio que preguntarte. ¿Tú crees que él me conviene? Ay, ahora soy yo consejera tuya, linda. Si tú tomaste una decisión, cariño, resuélvetela tú. Yo no sé de eso. ¿Y por qué tú estás comiendo tanta fruta aquí afuera? Porque tengo mucha ansiedad por esa bendita boda. Ah, pues yo también tengo ansiedad. Chicha, pero tú no puedes echar para atrás. Es una decisión muy seria. Bueno. Tú sabes, mamá gallina, que si nos casamos, vamos a estar inestables en el matrimonio por la edad de él. Pero eso lo sabías tú desde el principio. Ahora es que tú estás analizando la edad. Morra. La verdad que uno quiere un consejo tuyo y tú siempre apostando a que me vaya mal. Lo que pasa es, Chicha, que tú eres la persona que aprende con otras personas. Vete a tu esquina, chapulina.
Papi lindo, ven acá. Dígame, chicha. Una última pregunta. ¿Tú estás seguro de esto? Yo no quiero fracasar. Tranquila, chicha, usted no va a fracasar. Esa fue la decisión más sabia que usted ha tomado en su vida. Todavía yo no siento tranquilidad. Yo no sé qué voy a hacer. Pero bueno, Juan, tú siempre feliz y contento. Mientras que Chicha está, mi amor, triste, depresiva y ansiosa. ¿Y qué le dio a Chicha ahora? Bueno, ahora ella está que no se quiere casar. Está indecisa. ¿Y qué tú crees, mamá gallina, que yo puedo hacer? Bueno, la fruta quita la ansiedad. Dale fruta, ¿ves? Ah, pues eso es lo que yo voy a hacer. Chicha, a lo mejor es que usted se tome un tranquilizante y se tranquilice. ¿Qué tú haces aquí, Degua? Tranquilo, ya yo me iba. Me dieron, Chicha, que tú estás ansiosa. Ay, sí. Me ha llegado una angustia y una ansiedad por esta boda. Tranquila, yo soy tu melocotón. Hazme el favor, viejo, de continuar. Yo lo que estoy es preocupada. Sigue rodando por ahí. No estoy segura si mi pareja me vas a querer para siempre. Y si no le gusta como yo cocino, ¿me va a botar? Y si la edad le afecta tanto, ¿me va a botar? Me estoy volviendo loca porque yo siento que yo lo quiero más de lo que él me quiere. Pero yo he luchado tanto por esto que no voy a dejar que ningún pensamiento me turbe. Además, a mí se me estaba olvidando que yo soy Chicha la buenona, la que para el tránsito, la que tiene los genes de Jennifer López y la que canta como Pavarotti. Así que voy a seguir mis sueños, aunque parezcan imposibles. Mamá gallina, ya tengo la solución a todas mis dudas. ¿Y ese papel qué es? Un contrato que dice así: tiene que amarme para toda la vida y nunca dejarme, Chicha la buenona. Y él tiene que firmarlo. ¿Qué? Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. En la recta final me ha entrado una inseguridad. No sé si casarme o no. Es que yo no estoy segura si es amor real o es... Bueno, chicha, en ese caso, yo le puedo asegurar que es un amor del bueno y... Mamá gallina, tengo una pregunta muy seria que ¿Qué preguntar? tengo algo... En la recta final me ha entrado una seguridad... Ay, Dios mío.